Abafarasi kwesisahluko isizathu esibangele okokuba ngaba ujijeke umbono wabafarasi ngoba bamangaliswa kukubona uYesu ehleli nabo bathe besothuswe yileyo ngoba kaloku ibinga
ingavamanga into yokokuba ngaba abantu abaphezulu bangahlala nabantu abaphantsi. Abanela nje kukothuswa kukubona uYesu ehleli naba bantu bazogqithwa kukubona uYesu esidla naba bantu. Ngibethuna le nto yayisenzeka ngelaa xesha isenzeka nakwelethu ixesha, ngoba abefundisi abahlali nabantu abaphantsi. Isandimangalisa nangokweministry yakhe umfundisi uNdayi, ninethamsanqa kule nkonzo ngoba abefundisi ababavizithe abantu abaphantsi. Ndivile ngomso nineproject eniyiphushayo nilibandla, akwaba ningangapheleli ekubanikeni ukutya batye, kodwa ningegqitha nidle. Ebethuna nidle kunye nabo. Iyabenza comfortable loo nto xa bebona abantu abaphezulu ngohlobo besidla nabantu abaphantsi. Ndithe kuni mnye umntu uThixo andithume kuye kule nkonzo, ndivala inkonzo sigoduke, ngoba uYesu uza nalo mzekeliso esithi ngubani na phakathi kwenu ongathi enesithoba linesithoba lezimvu ezisebuhlanti ze kulahlekile, ngubani na onokungayi ayokuyikhangela phakathi kwenu? For some reason izulu line-interest kule ingekhoyo, hayi kwezi zingalahlekanga. Zakhawuleza ndigqithe, ndiyavuya nomdalisili ebesendithuthela ithi loo nto andizi uyigcina ixesha elide kule ndawo. Ndimbonile fika kumcimbi wegrahima Khamboti ebelapha umdaluzili. Andizungena ke ngoba sele ngenile kulo mcimbi, umcimbi endizawungena kuwo. IBhayibhile ithi uyise wahlala phantsi kunye naye. Ibethuna siyahlala phantsi nabantwana bethu sithethe kunye nabo, ibe ngathi babethu phondweni abheze thoba umntana, ibe ngathi khangithethe uthethile. Wathi esawungathi ungenwe liphela endlebeni, izawuthi iBhayibhile uyise wamnika. Wamthina bethu uyise wamnika, so that anganime ishi kunye naye.
wazi okokuba ngaba ndikunikile bendinesizathu esiphucukileyo songakuniki. Esekile bendinesizathu esiphucukileyo esibangela ukuba ngaba ndingakuniki. Kodwa xa uinsista ndiza kukunika. Usazi uba nonganikwa yintsikelelo. Hayi bethuna masingalobe ijonga intsikelelo ngokunikwa khawuna kule ndawo mani uthi ndibulela intsikelelo yokunganikwa. Yayiyintsikelelo ukunganikwa kwakhe uyise. Sivile la ndima ibisithi akukhange undinike netakane okokuba nam ndihambe. Ibisitsho mosindandima zawubuya ngayo okokuba ngalixesha lizamdumela. Khange undinike nantoni na bethuna itakane. Khange undinike netaka. Yazi uThixo unezinto ezinkulu njengoba ujonga itakane nje. Wena uThixo unezinto ezibhetele ngaphezu kwelitakane. Sibhizi sifuna amatakane. Hayi mani mandingene kulo mcimbi. Mhlawumbe ixesha lam ndishiya ndingangenanga. Make sibeke umnwe kule ndawo. Make sibeke umnwe. iBhayibhile ithi wathi xa evela umkhuluwa wafika kuyokozela kuyikizela kokwabo impazamo yakhe uzobuza kwisicaka. Uzobuza phina bethuna izinto zakokwabo. Abantwana bethu baseza kubhatyaza okokuba ngaba imibuzo abanayo bazawuthi bekho abazali bayoyibuza bona. Nathi masingabazali must create an environment apho khona umntana angakwazi ukubuza nantoni na. Esi sicaka sam sitadishe seza. Uyazi uba ibikhona impendulo ibinombangela uba lo mntana angaqondi. Andivanga ibikhona impendulo ibinomyeso lo mntana abe yinxalenye yovuyo. Kodwa sakhangela impendulo eza kubangela okokuba ngaba mabekhe idonga phakathi kwakhe nefemeli yakhe. Yile nto iBhayibhile isithi musani ukuya kubantu abanobugqima sabantu saniyombuza kwabo bantu ngoba abo bantu baza kunohlula neefemeli zethu. Musaniyobuza kwisicaka akwaba wayebuze kuyise ngoba sisiva esi sicaka sisithi uyise uthwele eliya. Bethuna wakhangela impendulo eza kumsusa esihlalweni. Kaloku nguye owalusa ntoni. Therefore eliya uyabonakala uba ngexesha ebelusa belikho ebeqiniseka okokuba ngaba eli lona ngexesha losela liyathina bethuna eli lona uyise uqhele lona. Uyayazi uba uyakwazi ukwenza into
elungileyo. Le nto ilungileyo uyenze nge-attitude wrong. Andivanga ndicacisa. Uyakwazi usikhupha. iBhayibhile kaloku ithi zisiseni zonke. Igqibezele my brother. Izishumi nantoni kanene? Neminikelo. Xa usikhupha wenza into elungileyo. Kodwa le ilungileyo uyakwazi uyenza nge-attitude. Usikhuphe kuba uqonda ukuba ngaba 3 months down the line kuza konyulwa evuselela. Therefore, mandivele ezincwadini. Ndithi uyakwazi uyenza into elungileyo. iBhayibhile ithi kulungile okoba ngaba umuntu abenjani nabethuna. Kodwa ndithi uyakwazi ukuzimanya. Uzimanya nge-attitude engalunganga. Beniphi? Basuka overseas. Inkosikazi yakhe yazofulawe lapha eBarcelona. Le ndawo ukhonza kule ndawo. Aniyazi ngidinga. Libale belisematheni elo. Liyinduma sekwindawo yaseKapa. Lindiywe yazi my brother nondithetha ngayo. Ndithi uyakwazi ukwenza into elungileyo. Ungena kwichibi lamanzi. Yebethuna into etheni naleyo. Inhle kunjani nje iphucukile. Kodwa uyakwazi ukungena kwichibi lamanzi. Ungena nge-attitude. Ngoba kaloku uyazi uba abefundisi bale nkonzo soze bakumanye ungelilo intoni. Therefore mandibheke phi. Walalusa elalusa. Yes, uyakwazi ukuthi umdala webandla ulondle ibandla ngomoya wesiprofeto. Emani ulondle ibandla likaThixo. Xa kufika ixesha lokuba ngaba mawususwe uxhonxele inkokheli ube nengxaki. Ngoba kaloku eli bandla ubulondlela wena. Ukulahleka lo mntana esezintengelezweni. Ukulahleka kwama-Adventist ayisilahleka sisezintengelezweni zevangeli. Yile nto izoluyiva iBhayibhile isithi banokumila. Banantoni bandla? Banokumila nje kokumhlonela wona amandla. Jesus. Yile nto beyithetha esivumbeni nindifakele ixesha kunjalo khange uphinde ukhomeni yemntu. Uyabanyanzelela isifundo masivangwe. Njengoba nje bazingenzi ezi zinto ukuzibuza ngoba sinokumila nje kokumhlonela. Kodwa amandla wona Xolba nizoshumayela uLuka chapter 15 ivesi wiki kangakanani nechapter eniyaziyo ngakufundisana ngokwane ebusuku
Ngithi icembeleze uzakuyicembeleza. Wanyanzeleka ukuba ngaba uyise makashiye isitho eze unyana ezokumcenga. Imani sithi iculo lebandla wandicenga ngokuzola esithi mntanam, do yourself a favor, ngena ngaphakathi ngoba umsitho wona uzawuqhubeka noba ukho. Do yourself a favor. Kuzaba mnandi ezulwini noba ngaba ukho. Do yourself a favor. Zabethwa ngamaxesha ingxaki yam yoba ndigqibele kade washumayela evuselela. Andikwazi uzawushumayela isijume sentshumayelo. Mandaphinda ndikuye mhlawumbi after 3 years. Mhlawumbi ninjalo. After 5 years kusuka ngoku. Andazi uvala inkonzo, ndiyayibona ixesha. Ndiyabhalelanga apha. Apho bendibhalele khona kaloku. Ndicela singembi nomrhibi. Silapha kwisikolo. What one? Esakunikwa izawuthi iBhayibhile wahamba. Wayelinde nje uba makanikwe. Apply theology later. Ubusazi bakhona abantu esibathandazeleyo kule nkonzo. Kunjani nje izizathu zabo ziphucukile. Ndifuna ukukhupha isishumi nam njengabanye abantwana. Kodwa uthe awunikwa. Zange saphinda sambona ngelanga lamnyama. Hayi mhlawumbe ni-afekthanga nina le nto apha evuselela church. Kodwa phaa kum kukho abantu esithe sawuthandaza uThixo wabanika. Kanti siyabagqibelisa. Kunjani uza kubuza umbuzo ongazukwazi uphinde ugqithe. Uzawubondla nabantwana bam. Uzawubondla. Ndisokola ndikule nkonzo ndikhonza nawe. Zange nenyanga enye sakhe sapha ibhajethi kwisalari yakho. Singamakatolisi we have a tendency yokuhamba sipolishe izituku zeminye imizi, sishiya esalapha sitheni sicolile. Ndithi kukho abantu abathe bakunikwa thandazela imoto kumntu esifuna uye enkonzweni naye ujinyiwe ukuba yi-pedestrian sawumane simbone rents nakwa-ace Facebook. Kukho abantu bethandaza kwibandla bethandazela ukuba ngamakhosi nabo makade babonwe. Kunjani nokuba bathe bawubonwa asaphinda sababona. Uyigqibile njalo uyifumene umuntu into ebezoyifuna kule nkonzo. Into ebezoyifuna uyitheni? Into ebezoyifuna uyifumene. Hayi kunjani nje uyezwa abantu abakwazi ukuhlala benkonzweni athi cwa umuntu soza comment nasesifundweni. Kodwa the day yathi itopic yaloni yathi how to choose a life partner. Umis Aram siphakamisa ntoni?
enginobangela wokuba ngaba makabe benkonzo wathe sawunikwa kanti simgqibelisile izawuthi iBhayibhile waya kwilizwe masiyilungise naleyo nokokuba ngaba wayetshone apha eside C iBhayibhile izawushiya isithi waya kwilizwe elikude Pharaoh ngeli xesha elapha eside C ngoba eFaraway country I calculate from the kilometers. All right. How many kilometers? Elapha. Into ebangelizwe lithi lelizwe likude. Ebethuna uyayazi uSirayeli ukuphumekana ukuya kwilizwe laseJiphuta ubusahamba izandla 40 years ukuya ndimangaliswa into yokuba ngaba xa bebuya 40 years ngoba apha eside C ungathatha imizuzu embalwa ukuya kufika kodwa ndithi xa ubuya eside C umdintsi netsheneba into ebangela uba ibe ngumdintsi netsheneba ukubuya eside C ngoba kaloku xa ubuya eside C iside C izawuphila isematheni namhlanje umzuzu wami iyazingqiba apha kuwe kunjanjoku ubusazi bakanantsima nkosi ngoba ongendawo uzingqibe emntaneni anganeli nje ukuzingqibe emntaneni azinxibe kumdala webandla azinxibe kwinkokheli eqhuzula imikhala kwidistrict azinxibe ongendawo kunjanjoku uyayazi ingozi esakuzingciba ongendawo uzawuthi sokulapha enkunzweni akho semoya ngoba kuvaleke imithambo yolufo shumayo ukhazimkwakha shumayo ukhazimkwakha uhleli ngapha my brother uhleli ngapha my sister iside C izinxibile apha kuye uyathuka akukho mayivala nkosi yam ebandla belifundile kodwa lingenayo leyo ndisevestri ndincediswa mfondini ndincediswa ndathi nto sampoka ngoba funeka ndizibambe ndibe ku-American ngoba ndidathe le nto ifakiweyo apha ingaphuncuki nje ithole eflorini ithi iBhayibhile ithi waya kwilizwe elikude lingekho lalikude kuba wayefulathela uThixo lonke ixesha ufulathela uThixo likude lo lizwe
abahlobo wajikelezwa into nabethu wajikelezwa zii-friends hayi mani mandiyithethe into ethi khakujonge okuhlobo kwakho khakujonge okuhlobo kwakho mama umafana kwakunye nomama Magugwana khakujonge kukwazi into okuthiwa zizihlobo zezinyo abantu abaqhobene nawe kuba apha kuwe kukho into abayizuza mhla yaqingekeni kana udinga umthandazo abo bantu uqhobene kunye nabo sozubabona usazi ba eli lizwe lithanda ukunezinto eli lizwe kukho abantu abalapha anokuthi umuntu waqalisa ukwakrakra emtshatweni wam mhlawumbi aphelelwa ngumsebenzi kuphange utata walapha kuphela nathi ndawuphelelwa ngumsebenzi waqala notata wathika uthando lwakhe uyabonakala uba oluthando lwakhe unobangela woluthando ubuphi nabethuna ndithi wana bahlobo ndithi kuwe kukho abantu abakuthanda ubutsitsa eli lizwe ayithandi eli lizwe soze lisithande linezinto elizithandayo apha kuwe ndifike kweli kaba ndaqhokana neento zodansi ndandimbonile phaa ngasemva umbono okokuba ngaba kukho into endiyikhongozi ngayo kunye naye zafike kaba ndaqhogana kunye nala madoda mfondini ukuqhogana kwam kunye naye ndidibana naye ephangelele uAfgoba hamba nge-1.6 ye-Afra ngelo xesha aba bahamba nge-USV ngoku babehamba ngenyawo ngelo xesha uthi umkhulwa wakho xa esiya eyawuthengisa ipolisi usikima bemanzi ngoba xa ethetha nge-50,000 iklayenti lena kufuneka wayenesuku emqombothi ngaloo minyaka mfundini zihlobo ezithandekayo ndithi kuni uthi ebengenamdla umdla wakhe ubungekho kwiklayenti kodwa umdla wakhe ubokwipremium yantoni nabethuna elona lizwe elilangazelelayo apha kuwe ayinguwe kodwa yipremium apha kuwe jonga le nto ipremium isawungangeni ilapse ngoba kaloku inyakudlula le ngoba ilizwe lilangazelela ipremium apha kuwe mhlawumbi besinokhosi asifika nakule indawo besinokhosi sikhe sithi off the record ngoba ubusazi nabantu aba bamhlophe bakuthanda ubusenamandla yes njalo phekelwa ngamandla uzawabona yes bantu abamhlophe abazange basithanda
Hayi. Ucinga uba kutheni le nto usenzile uba makunethwe? Masiyeke mfundisi uNdayi. Masiyeke bengabhalekanga apho. Into nayo kaloku bethuna intetho ifana nethanga. Yena. Yayibona ithanga ngozulimi apho. Yokuphuma kunethwe. Sukigaka lalo. Uyovela. Ngelo xesha awuthethi nommeli wami. Ndingabhalelanga apho umfundisi uNdayi. Kunjalo masibuye singemntwini omrhiba bethuna. Masibuye singemntwini omrhiba. iBhayibhile yam ithi uthe esakuba ngumpha ilizwe lelimchuba ilizwe lelimchuba ukho into endingazuvumelana nayo yabona ngoku age professional yonke into esebhayibhileni ibhaliweyo akakwazi ngamasi nditsho even uNelson Mandela akakwazi ngamasi nditsho even akakwazi ngamasi ayisivile uthe akuphelelwa yintoni zizinto ayikwazi ayiyeke uyaziyo kobambelele lena ndizakuxelela yona akwazi kaloku ukubakho indlala kwelizwe ngongatheli lizwe belixhathise ngee-resources zakho ndivumeleni ndithi uthe yena esawuphelelwa ilizwe lakithi indlala yaba kuye ngoba esawuphelelwa izulu lakithi ngoba uphelelwe kunjanjo bathe bamtika abantu lithe lamtika ilizwe laqala lamqwenga iphango uthe esawuqwengwa liphanda uzawuyiva ke ngoku bevesi bengiyifunda kunye nami ibisithi waya unamathela sisivile yes uthe esawuva indlala yile nto uzawuwava amaXhosa esithi indlala inantoni indlala inamanyala ngoba ingakwenza uzibone usiya itheni ngathi lifundwa ngimi le nto sokunamathela bendiyifunda phambi kwenu isithi waya kunamathela komnye womnye welo lizwe sihlobo esithandekayo abantwana bethu have a tendency yokokuba ngaba xa besiva indlala ayokunamathela thiza wam belizwe bantu abatsha ongibhalele kwaze nam sinengxaki namhlanje ibandla lethu abantwana bamitha kwi-pathfinder level sasa pathfinder 15-year-old uyakwazi awukathi sihlobo esithandekayo wayakunamathela ndizocenga nina abantwana bam yini nisawuva ukuba bahleka ngakanani nihambe ninamathela
umaciko elizwe ngoba kukhona abayifunayo inye into abayifunayo i-premium mhlala kuphela i-premium abayibuzekana leyo kuthetha kwenzeka ntoni abaphela iwayini le nto ibivisa kamnandi abantu ithe isawuphela abantu basekana kwathatyathwa imiphanga yaqutyulwa so that ongenayo abone okoba ngaba akusekho ntoni kusekho wayini anika ndiva ndisalisithekini uthi into le abanye abantu bekonzo isalam uyangena umfana kulaa nkonzo kunjalo abe ngathi unomhla apha kuwe suka kubekho imanzi ezawuqubutha umphanda isithi lento amandla kaThixo kwemandla engikazusebenza ngoba ukhamanina alapha into enokwenzeka nje bashumayela nje uphekela unokutya ayikangumfana kwemandla kunaloku ozimiseleyo omthandayo uThixo yebeshana akukho nto irongo bimasi zipheke unokutya ndithi erongo yeyokokuba ngaba kuqutyude umphanda kuthiwe apha kowayini yazi ba lo mntu anamathela kuye wathi esakumjonga wambona okokuba ngaba lo ufanelwe kukwalusa iihagu zam wena nje bandikujongile nje ufanelwe kukwalusa iihagu zam imali sithi ibhayibhile ukudisa isimadoda ngubani nokuqondayo bani nokuqondayo yazi awulahleka iciko zindoda ilandelenzonke ingazibona okokuba ngaba likude elizwe abhalela kulo uteli lizwe abhalela kulo usawuyingqondo wazibuza umbuzo bangakanani ansenathuba ngokuya kuxoxa ixesha lindiphelele sithobe sithandekayo ngoba nangelo xesha eyona nto ngoku seyintsala phawula okokuba ngaba ayonguquko kodwa zonke bangakanani abaqeshwa bakafaka abathi bazisonga esavela ibhayibhile iza kuthi ebizelungisa ispeech azawusenza esenzela uyise wathi uyise andinamhla ithi ibhayibhile yam wamambathisa ithi
ithi iBhayibhile yam wamambathisa ingubo ukuze abaqeshwa bakhe bangaboni ukuza usana lwakhe. Uyayazi kunjani uThixo? Sithi ngeli xesha simona uThixo asambathise ngengubo yobulungisa. Sikhangeleke ngathi akhange sonke. Madoda sonile kunjani njengoba usasilela. Ngizowuthi namhlanje ngosana madoda ukushenisa umlimandlela wakudala. Siphambukile endleleni singaziqondanga. Uyayazi baxa umnga emadingeni akuziqondi. Zihlobo singamadoda ephandle siwaphethe kabuhlungu amakhosikazi. Unjalo kwa awasibuzi into for peace sake. Uzwale inkosikazi yakho ngeli xesha engakubuzi into for peace sake. She is pieces inside. Wanini okuqondayo madoda? Likhona ixesha endikhe ngoku ndingumdala wemali ngamutshalela ezindongeni umtshato wam. Sihlobo esithandekayo, kunjani njoku akukho mntu uyibonayo le process, ngoba kaloku ndiyinkokheli yebandla. Ngekubalisa imbali nangokwam umtshato. Sihlobo esithandekayo, ngoba ndandingunobangela ndiwuqenqa emalweni. Ndibuye ndinekule ndawo ndenza izaziso zebandla. Angena la makhosikazi belamnyango ngoba kuthiwa hide your private sorrows. Live a smile. I-abuse into yokuba ngaba umntu abangayazi ibalance ese-akhawuntini yakho. Ngoba kune-income lendlu. Banina okuqondayo, banina okuqondayo. Simkile madoda kuThixo ngobunzulu. Kunjani njoku eyona nto yandibuyisela ezingqondweni liculo ebelivunywa kule nkonzo ngeli xesha ndisevestri. Kukho ingoma apha ibisithi xa iziyolo zomhlaba ziyitsala vuma mani. Ndisiwafike siphakameni ngale ngoma mani xa sivala le nkonzo. Inditshisile loo ngoma.
bengincokola nalo ngephezolo okwempunzi elinawe ukhona umuntu lapha angaqandi bani othi Nkosi ngibhadule ngiyemkabuke ngoba elixesha ngingaliyeka ngoba you do not know what tomorrow holds. Okokwale sabathi ingadlula usanxibe ingubo yase-sightseeing. Nesabathi iyafana nesabathi elahlekileyo. Ukhona umuntu lapha othi Nkosi ngibhatyazile izolo ngoku awungambathisi ingubo yokulungisa. Abelahleke bobabili akukho umuntu ubhetele ngoku owemkayo nokwintendelezo. Ukhona umuntu lapha, ukhona umuntu lapha, ukhona umuntu lapha. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Ndifuna ucanda ubana my brother sawuthandaza. Bendiguqo kwempunzi ngephezolo ngisithi Nkosi kweziyi-99 awunamdla wazo kodwa for some reason ebuyayo ebuyeni ekhaya kwimivuyo nemigcobo ezulwini, kwimivuyo nemigcobo ezulwini. Siyemka madoda, siyemka kuThixo. Zalala ingwevu zobaba bakho, zalala ingwevu zomambikimba, zalala ingwevu zomlanjana, balalo vabaza, balalo Magugwana. Iyothusa xa ndingena kwibandla lasemakhaya church namhlanje ngifika abantwana babo bantu uthi xa bajonga ufike iintambo zesigcawu zibhalwe okokuba ngaba ndikhe ndabhadula. Sihlobo, ndibulela mna ukubuya ndingekatshoni ilanga lobomi bam. My brother, nam ndibhandule, awubhandulanga wedwa. God bless you, Lord. Nam ndibhandule, ndibulela okokuba ngaba phambi kokuba lirhoqeka ichibi lobomi bam ndiye ndabuyela kuThixo. Namhlanje ndonwabile nosapho lwam. Amen. Okokuba le nkosikazi ayizange ithandaze ngexesha bendibhadula. Amen. Ubhadula utshatile, ubhadule. Sizawuthandaza. Ngaba babini bodwa kule nkonzo abadinga a-special prayer. Nkosi ndibhadule ndiyemka kuwe, ngoku ndibuyela kuwe. Ndakafundisa udansi kakhapha uzawuthandaza. Khona umuntu lapho othi ndibhadule ndakude, bhadule ndakude. Usazi uba ukumka kwethu iBhayibhile ikufanisa negusha. Igusha ithi ngeli xesha ilahlekileyo ayizazi ilahlekile. Ngeli xesha ilahlekileyo iyaphola. Kuzawusebeza umlozi wengqele kule ndawo ikuyo, izawuphola. Kuzawunyanzeleka ngeli xesha sowuyifumene ingagoduki. Ngoku sowuyifumene ayizugoduka.
Le nto amaXhosa engasebenzi ngayo igusha. Ngoba yibhokhwe kuphela elazi ikhaya. Iyakwazi ukujoja umkhondo wekhaya. Ukhona umuntu lapha? Ukhona umuntu lapha? Ufuna sibamane, sizawuthandaza. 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 Ukhona umuntu bekubeka phakathi kwethu. Akakho phakathi kwethu. Umingoma. Uze my brother, uze mama, uze tata. Izulu belinawe ngephezulu.
ngathi Thixo wam lo mfo kwesahluko uyazibona igusha zilandwa awu Thixo nemali ezilahleka endlini inkosi ziyafuna kodwa lo unyana Thixo wam khangeleka ngathi khanga yokufuna Thixo wam othandekayo kwilizwe ayawutshona kulo akukho umntu omlandileyo ukhangeleka ngathi Thixo wam ayingcwele uThixo ngakhathaliyo kwesahluko ngoba abantu bayakwazi ukuzilanda ezabo izilwanyana kodwa Thixo wam khanga yomlandwa lo nyana ilizwe elikhulu hayi akunjalo ngoba xa Nkosi yam esahluko siqala kakuhle siqala ngoThixo ohleli nabona odla nabona ezinye izahluko Nkosi zihamba nawe kakuhle zisithi uzakufuna oko kulahlekileyo ndikubonile Thixo wam uphuthaphutana nabampofu lo mandla akho ndiyawazi awu Thixo wam ayingcwele kuthetha mna ndisazi kahle isandla sakho kuthetha mna Nkosi yam ngoba uhambo lwam ukusuka Jibuti Thixo wam nguwe Nkosi yam ondirhuqileyo ukubhekekana awu Thixo wam oyingcwele awu ndiyasazi eso sandla sakho namhlanje nasi singene kweli gumbi Thixo wam othandekayo sifuna uba awu Thixo wam othandekayo onokuthi aziqonde ngoba lo unyana Nkosi yam anyanzelekile ukuba ajongane naye ngaphakathi aziqonde okokuba nguye unobangela wokulahleka ayinguye omntu kodwa into ikuye ingaphakathi abanithile Thixo wam azibhengabhenge azijonge afuna ikhaya Nkosi yam ajonge indawo engenayo indlala Thixo wam othandekayo naba bantu bakho sithaba samkele siyafuna simkile sabethwa luphapho sihambe sisifaka namhlanje siyabuya sinamanxebanxeba awu Thixo wam othandekayo ngenxa yaloo nto Nkosi yam oyingcwele ngenxa yaloo nto Nkosi yam oyingcwele vula ezo sandla zothaba ukuze Nkosi yam ubomi bethu buphelele kuwe kakhe Thixo wam ungaphelele ezicakeni azingethandi Nkosi yam ubomi bethu buphelele ezicakeni Nkosi ngokuvula inyoba Nkosi ngokuvula Nkosi amasango nguThixo kakade ungalahlwa ongenawo umgqomo Thixo wam othandekayo sibalahlile abazali bethu sabalahla abantwana bethu sabalahla amakhosikazi bethu sazilahla zonke izinto Thixo wam oyingcwele kodwa Nkosi yam othandekayo wena zange walahla namnye Thixo wam oyingcwele zange Nkosi yam nakanye ewe isandla sakho Nkosi
wami othandekayo, sithaba Nkosi yami, sinamanxebanxeba. Yaye Nkosi akucace nokuba besingobani. Izimilo zethu Nkosi, image yakho Nkosi yami seyiqinile ngaphakathi kwethu. Abasijonga behlabathi ababoni ukuba Nkosi olungileyo sihamba kunye nawe. Akho nto icacayo kakuhle. Akukho mahluko phakathi komkhonzayo uThixo nongamkhonziyo Nkosi yami phakathi kwethu. Ngoba Nkosi yami isimilo sakho sisibuka nakeni. Thixo omothandekayo bathi xa sesele kunjalo, Thixo wami uvula inyoba yokusihlamba, usitote, usibuyisele kwimoya yangaphambili. Thank you very much. Bulela ngoYesu. Ngaphandle kwakhe ngesingekho kule ndawo. Sibulela Nkosi ngalo mvu nangalo mvana. Thixo omothandekayo, evumileyo Nkosi ukuba ibe yi-substitute. Thixo ife endaweni yethu. Enkosi kakhulu, thank you very much ngokuba nguThixo wethu. Ke sikhaphe ungaphinde usiyeke. Sibambe ngesandla sakho ngoba esathi Nkosi yami sizawuphunguka ukuze Nkosi olungileyo ukusukela ngoku ukubheka phambili. Nkosi olungileyo siyawungena eKanani, sihamba kunye nawe. Sixhase ngentonga yakho Nkosi olungileyo enamandla. Uhambe kunye nathi Nkosi olungileyo nelibandla nomshumayeli wendaba ezilungileyo. Unyana ka-Adamu, Thixo wami othandekayo, uzithethele izinto ezikhululeyo nawe nezothusayo Thixo wami ezenza Nkosi safantiswa. Thixo wami oyingcwele, nguThixo njani wena ukwazi ukuthetha ngomoni. Thixo wami izinto ezinkulu kangaka. Umgcine lo mfana Thixo wami ngombathisi. Thixo wami ngomoya wakho oyingcwele, umnika amandla emandleni. Thixo wami ngoba Nkosi ilizwe lifuna amadodana nje, lifuna amantokazi afana nalo mfo. Thixo wami okwamagugwana, ngaba abantu bakho bonke Nkosi yami bambese ngomoya wakho oyingcwele, ngoba sekufutshane ngaphandle. Siyakwethuka ngoku, izimo ziyavakala, nempilo iyaphela, sizinikela kuwe Thixo wami. UKristu Nkosi yethu siyathandaza. Amen.